Uray di nak maawagan. Basta maawagan ni Binilda. Uwan mo ta. Ken adagay maibalakad mi kini Prima. Ta nagsarita kami iti cellphone ni Dirabii. Anya day ta? Saan ka kumasumapsapol ija iti sa bali? Ha? Paikit din nga ramidik day ta. Ken dayto iti kang runaan pare. Ipakaamumot lang kini Binilda. Tikadam ijay. Anya? Manmadi. No saan mo nga ipakam mo? Tama nga no ibaga namanan. Asaan ka na pudno? Ta naglimod ka kingkwana. Una niya. Sorpresam kit di. Awagam. Ken sarong karam to iti ayan na. Talaga akas na taramidak. No ada bakasyon ko, mapanak kay dito bahay ngayon na. Alauna iti malam. Ni Dindo to'y umawawag iti messenger ko. Hello? Nakalagip ka man? Kanain mata sila lagi pakin ka, Pinilda. Aguray ka? Sa dino data background mo? Kasla airport mat? Wen, saan ko ngailimot yamin king ka? Ada ako nito yung Abu-Dhabi. Sangsangpot ko. Anya? Nag-abroad ka? Wen, iti kasta, manamnama ka may saganak ti agpa ito iti pangunag a pamilya. Ay pangunan ta ko na kuma. Kinilaat na ka. Pasensya kan, tasar kong ipagpakamuking ka. Sana bali. Mapaling ko akit tawin to, ano agawit kan? Akit tanta, tatulagan ta ada agos ti kasarta. Anya? Ay sus, mabayag pa'y dayta. Dotawan ti kontrantak dito eh. Kasta Ahmad, nga masikon iti kontratak, makawid aktong galin ni mabulan. Nagsayaatan? Iti may isang oil company, tinakastrikak. Wow, talaga? Nabayagan ni bagbagara kanya, yung salkonging ka sa kaso. May mayat daytan. Ngamtag barbartag ka lang ijay Pinas. Pud no dayta. Kit, nuwatan to bakasyon ko, kahit ko, titayan mo di umayak. Anya? Sige, Pinilda. Baliwag to di umawag. At ang timang sukon kanyak dito airport. Sige, aganad ka dita. Oray si Kamat. O sige, bye. Love you. Bye. Anya dito yung marikritnak. Saan ko nga ilibak? Maililiwakon kan Dindo. Oray basit lang. Saan anak karasan ti panagayat ko kan kuana? Ngam kasano dito yan? Kasano pa ni Lester nga grayrayo kanyak? Sana pod no ti imbagak kan Prima. Ngay naklon kon ti Canadian nga gararam kanyak. Ngamang namnamang aklunak. Kat umaymat iji Pilipinas tagkasar kamin. Saan ko mat ama ulbudan ti bagik? Di pay lang Dindo ti ay ayatak. Adda ko dito yung Abu Dhabi, mama. Dito yung mismo ng apartment ko ngayon ti kumpanya apag naada. Nasaya no kasta. Madaydayaw ti apo, tanap ti ka nakadanon dita. Wan, mama. Kat, nakaragrag sakak. Tanakasarita kita yung adda pay lang iti airport to yung Abu Dhabi, ni Binilda. Nasaya ta. Saan ko nga mo? Takas laki maro ti iliw ko kingkwana. Kasta ka di. Ken imbaga akon kingkwana, nga adda akon dito yung Abu Dhabi. Ngaminton malpas ti kontrata na. Agiddan kami nga gawi dito Pilipinas kat tinungid minti kasarmi. Anya mo ti kunana. Awan mat, di naman tinubngar. Nang runa ilibagak ng mayak dito Tagor nungak, kinisaganak pare ti bangunan mi a pamilya. Kasta. Di naman kinuntra. Kat nalaw si ragsak ko. May sala ang ti kahit asawan day jay. San ka di mama? Ay ayatun naklata ni Binilda. Bye, Dindo. Aganad ka dita. Mariknak ti kinaragsak ti anak ko. Agyaman tasaan na nagtultuloy ti panagbarbartet na. Ay ayatan na pailaan ni Binilda. Panyakit nga tanaragsak ko, nagkinatuluyan damatlaan.
may tindukan ka? Medyo nakigtutak na ro dito na amwak na dito Abu Dhabi. Ket kasano? Bali agin na sinig kayo. Dinto lang ata mabukalmanan ti relasyon nyo? Tsaka mo, amin parikot ko ti kulit a foreigner. Ibagam man kanyak tagpaiso, Binilda? Nganya, Pudno ka di nga addan kaayan-ayat mo? Wano? Kaayan-ayat mo ka din dahil ta Canadian? prima, si kalaang ti pangibagak iti dayto ya. Diyan niya. Saan ko pa'y akayan-ayat? Ngamti na kinggaan arang-rang-rangan. Anya? Aklo nagkanon tagkasar kamin. Kalpasan na, mapan kami ijay Canada. Anya? Kasta ti ko na friend. Maungumak nga ro din iti time na. Nagtagulit. Saan ang makaw-awat iti sao? Kadwam ka di ta opisina. Wan, pan nakabus ko pa ya? Kasta ka di? Pakibagbagayak lang kat. Namno paayak kat agbalbaliw kanya. Baka ang mo dito na pagawidan da. Anya? Sa bali nga ro ti ugali na. Ay, kitaam Amano anya ti aramida na kan kano paayam. No pagawidan na, di agawid da. Anya? Uray kat agdamat amo ka mangur-uray kanya. Ha? Sige na, prima. Baliwak to man ang tiumawag. Kasta, bye. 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 Ne. At tan sakit di pa'y namnama. Ama urnos matlaang ti relasyon da Benilda ken dindo Saan na pa'y matlagayam akaayan-ayat tayo a Canadian? Wen Ben. Oh, di wow no kasta. Nagimbagan na makapagsinublan damot laeng. Kitaam laangan ati istorya ni Dindo ken ka ako nam idi. Anagsarita da apaman anakagteng ijay Abu Dhabi. Saan akinontra ni Binilda dagiti imbaga na kenkwana. Wan ka no nga rod. Gusto kailangan timbagak kada kayo. Ay ayatan launay ni Binilda ni Dindo. Ken sana kasta kalaka nga isina nalatang. Kaya tasawan day ta. Nagpasugnod laeng ni Binilda. Saan laang apasugnod? Sinubok na ni Dindo. Sa bagay. Isukas iti kunada. Sundan ang susunod na kabanata. Anya? Apay, istorya iti radyo wano telenovela. Nagitak ti panagmurarat ni Lester iti imbagan. Apanunutag pa yan na imbag ti datdato na nga ayat. Kasano nung mapasamak tinasaukan nak ni Prima iti naminsan. Amangan nung makapanunot nga garamit iti dakas tayo di Lester kanya. Hangam, sana mabalin. Saan ko nga'y palubos? Matayak pa'y nga umuna. Sakbay nga agbaligi iti dakas agagam na kanyak ang bilang. Ay, awan sa baling nga aramitak, no di aganat. Kangrunahan ti amin, saan na ka basta agtalag kankwana. Agyaman nakta sinong batam ti awag ko. Saan nagmatabastos ni Mang Sungbat? Nulakit di tamo kataot yung awan. Agyaman naklaunay. Oh, kumusta ti trabahom dita? Saan ka madlang marigatan? Okay lang, man. Dagiti boss mo. As of now, nasaya at damat. Gamsaan ko lang amo ito nagangay. Sa bagay talaga akasta. At dagiti amo when yung employer. Nasaya at dapat. Adamat dagiti nasingpat nga amo. Ken, at damot dagiti balasubas ko na. Saan mat kiti ngagpapana? Tauray di pagilyan tayo. At damot dagiti makuna balasubas nga amo. Gusto ka? Wen, Katsi ka. Kumusta mo ti trabahong dita? nasayat mat. Saan anadagsan ti trabaho? Bali, supervisorak dito eh. Wow! Sana all! Ti pagimbagan na, makabakasyon tunggal ini mabulan. Gasto sa amin ti kumpanya. Nagmayatan? Iso nga inawat ko. Nang runa idi amukon, adwa atawan ti kontratam dita. Dahil talaan tiga po na. Wano, kaya't mo lang tiyo masidag kanya.
May sadaytan. Ngam ti panagurnong ko ti kang runaan. Tapag hoston to na maungpot mo ti kontratam. Namnamang ka di apalasa na. Wano, si Wawaya at Tupay no dumtang dayta panawan din to. Mang namnamak. Pagkunami ti dayta. Amok. Ta saan ka madakas ta babay? Amok akay lalaam tinabayag a relasyon ta. Dinto. Ure adayo ka idin. Nagtalinaad anapudno aking ka. Okay. Agyaman na kiti dayta. Gamtim ako na. Saan ko ang may panamnama na Waya at Tupay? Apay, talaga ka di nga dapanggap mo ang makiayan-ayat itigang ganait? Awan mo't kiti. Saan ko lang nga may baga? Narigat ag sarita iti patapos ako nada. Maawatan ka mat kiti, Benilda. Katsi ka, no bilang takas na di mapasamak, ag sakit ka di tinagamukan niya. Kagura na. Nasakit man nga awatan. Awan maramidak. Tilang makunak. Nuan niya ti pakaragsakam. No naragsak ka, naragsakak matan. Itay penal pas nagsarita kami kan Dindo. Saan ko matlangan na mahala titurog ko? Noamo na lako ma. Adi pulos nagbaliw tireknakan kwa na. Ay ayatak unay ni Dindo. No kastoy man dagi tinapasamak. Kaya't ko lang nga subukan no kasanot kinapudno na kanyak. Dindo. Ay ayatan kalaunay. No amumla ko maamarigregatan akmat. Iti kastoy amapaspasamak kadata. Kumusta nga tanda gitidwa? Saan ko lang amo? Nabayagan din na udi pa nagchat mi. Uray ni Dindo. Saan nga min nga agpada ti oras tayo? Sa bagay, upat laang mat nga oras di nakaladawan da ijay. Wan, ngam no ag off dan. Rabi imot tan ditoy. Uwan nga ron. Ichat kuntuman ni Dindo. Makidamagak. Sige, pa-chat ko ni Benilda. Sige. Agpin na damag ta inton bigat. May liwakan ka na nako. So, nag-message sa kiti messenger mo. Nasayatak lang dito, mama. Pasensya ka yun. Tasana ko na makaawag. Kapot na makumiko makiti trabaho ko na daduma. Nangrunan no at sana masurot na kiti at di babae. Kasta ka di. Kumusta kay matan kan Benilda? Kasi po, mama. Kanayon kami nga video call. Napinta sa damag da ita. Uwan, mama. Nasayatin ti pa nakisarita na kanya. Nasayat. Tilaan ka ni dyan ti parikot. Taring-ringin na launay kano ni Benilda. Apay, Kanayon na kano aring-ringin. Siguro, kaya't nangagkasagdan. kasta kalaka. Kano la nagamamuda? Kaopisinahan na kano na dyan, mama. Ngam depende mo't ano kaya't nauno saan. Isuasana ka lang tamatanagan. Mangnamnama kada kaming tumot lang ti agkagasat kan Benilda. Tanapudno kami titong kalmaysa. Masayat lang do kasta. Siyak tiyan ada maragsakan iti dayta. Niyalakit din ni mama. Excited. Magagarang launay mat ang mga sakwa ko. Isa masayangan launay di pimanaw ni Benilda. Kanimbaga na nga gwinaswas kami. Dakal tinamnamak. Da kaming tumit lang kan Benilda ti agkatuluyan. Ngam, kasanon, no pagaramidan day ti agang ganaet iti dakas. Masapol amalpas ko ti report a papairash ni Boss Lester. Tiloko. Nakamisuot a kanayon. Imbagak lang nga aguray no kaano nga klonat. Pakitaan nakit din hindi kasjay. Anya ko ma? Saan nga sakit tinagam ko nga uray mapukaw ka? Imasida kanya kat... Nakatagturlat na niliapay ko. Hala, apay nga nervyosak matan. At
Oh. Anya di panggap yung kanyak, boss! Ni Benilda. Hello, Benilda. Dindo, tulungan na ko, ma. Anya? Apay, anya tinapasama king ka? Adak di opisina di police station. Apay, anya tararamidam dita. Pinanggap na kapag aramida ni Tidakas ni Lester. Di hayop, kat anya tinapasama ka? Naipaglangan ata the presence of mind ko. Tinumang ko ti kinalalaki na. Ginitanak magtirimor iti opisina sa nagkamanga kiti pulis. Kasano nga roden? Kuna dagiti pulis at iliwan da kano. Nagloko da itan. Sana nga minamauray di pa nang sumpat ko kankuana. Kaya't na ko nagundawayan. Di da pa ila i-deport, nukas na ti aramid na. Juan, Ireklamom, saan narumbang ti kastangin aramid na? Saan mo't gahim anataknan? sige Dindo. Baliwak ti umawag. Ada kano ibagadag iti pulis kanyak. Sige, gandad ka dita. Saan ka ba sa matulungan? Tadayo mo ti ko. Alang nga Rodan. Bye. Bye. Diyos ko. Naim paglangan ta saan na nagbaligi da ya demonyo iti dakas apanggap na ken Benilda. Saan mo kumaaway pa'y ante ayatek? Tarabayam kuma. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarano pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarano ngayon kami patangatang. Kasano nga Rodan, friend? Daimbag, no okay ka lang dita. Juan, adalang urayan mi. Adak pa dito police station. Imbestigaran na kano. Kasta ka di? Naimbaglaangan ta saan napukaw ti presence of mind ko. Anya nga itinaramid mo? Tay, naggula-gulag. Kat idinaig ka ng kitigundaway. Tinumang ko ti kinalalaki na. Apulon ko matan arimwar kat nagpaarayat. Naimbaglaan nga Rodan kasano nga Rodan? Napanday di opisina. Kat yagda ditoy, kapoy ti reklamo. Sige nga Rod, aganad ka dita. Aging kaita. Ang pigpigar-garak pa lang, prima. Kasanulangan no nagbaligit yawanan pain. Agyaman ka nga Rod taam mong tinaramid mo. Juan, kat basol ko matlaang. Nusan ko matila na pampanunot ko. Gaputa kayat ko lang papasan kan subukan ni dito. Adayo anak agdangat dito Kat saan ko napasaran dito Ngam agyaman ka, saan ka ano? Juan nga Rod. Kasanulangan no nagbaligi. Anya lang at ang tinagbambanhagag. Saan mo na panunutan dayta? Agyaman tayo laangan iti Diyos, saan ka ano? Juan nga Rod, friend. Kat, amo nga Rodan ni Dindo, tinapasamakan ka. Juan, isuki mo na nga hinawagag. Ngam sa bali mat asyod at dayan na. Awan mat may tulong na kanya. No bilang, anya ti plano. Agistay ka pa'y nga Rod dita? Saan ko nga amo, prima? Nagulo ti panunot ko. Ang kinkintayagak pa'y laang aging gaita. Ala nga Rod, agrelax ka pa'y laan. Baliwan tanto ti agsarita. One friend, awagan ka dagos no bilang. Sige, nala, bye. Bye. Anyamat dun na jay anak pasamak kan Benilda. Dandanikit din na isarsara. Dandani nga Rodan ay sagmak Amom, agbababawi iti inaramid na nga ipapanawin no adayo na. Mas daawak Tinapatagmat kiti kat naka-amiris. Kasanon, no nagbaligi da ya demonyo. Agkinkintayag ka no nga Rod, aging ga itay agsarsarita kami. Amo nga tani dindo dayjay. Uwen ka no, isutim mo na nga inawagan na. Imbag man tagin inawag da. Uwen ka no, saan nadakas no naurnos damit lang ti pagbagida? Nasaya at laang no kasta. At least, naragsakan ti gayam ko. Kasano nga tan? No nagbaligi da ya demonyo. Anang aramid iti dakas.
Saan ko nga mo Ay, mapilitan siguro makikalay sa iti daydi a lalaki. Saan siguro? No saan na ngay ayaton? Saan mat nga ta apa ikalay sa? Ada akong diti opisina ti konsulado ti pagilyan mi diti Dubai. Naimbaglangan ta nasaya at dagiti adda diti opisina. Ada kano itagdapag yanak. Aging gay ti adda banag ti reklamo. Mabalin ka no pagawidan tantay siya sa iro. No kaya't tak nga aksubli, masapol nga awanan tay siya demonyo. Diyos ko. Agyaman na, tasaan ka na isagmag. Tantani akon. Anya nga tan tinagbambanagan ti biyag ko no nagbaliki. Daytoy ka din ti dusak. Anagdardara sudos anang panaw kantinto. Hello, Binilda! Kumusta kan? Okay akon, prima friend. Ada akon diti opisina ti konsulado ti pagilyan tayo ditoy. Mauray ti banag ti investigasyon dagiti pulis. Kan pangadang ti boss ti kumpanya nga ayat ni. No bilang, kayat mo ba'y tagsubli ijay? Nawan nakit din day jaman yakis. Mabalin, friend. Una, Nadantupay lang day ja demonyo ijay. Ay, sana kun nga subli. kat di agawid ka di na oras. Kasta siguro ti mapasamak, friend. Saan kumata na kahit agbiro kiti sa bali at trabaho kung ano amo? Una, nalakamla ang ti bumirok iti trabahom dito eh. Kan amang ano, kaya't nakapay ni boss, nagsubli ka. Makitan to? Kasla panggap dati agmol talaangan. Basta saan da nga ikatan ni Lester. Kasanon no idarom mo kat mabalod. Ay, saan ko nga mo, friend? Sana ka familiar ka dagiti paglindagan dito eh. Daytan Sige ha. Tawagak man ni Papa. Saan na pa'y nga mo tinapasamak? Sige. Bye. Bye. Kasano nga tan tibiyag na nagbaligi day jay ademonyo. Ay, kaasip ay tigayem ko. Sinalbag na ito na dawa. Rabang na may deport. Saan ko pa'y nga muna niya ti pangadang di kumpanya, Papa? No siya lang di masurod. Uray agawid kan, Binilda. Saan ko pa'y nga mo, Papa? No bilang, kaya't kumagtan ti agawid nita. Isuday to yung timbagakan ka. Bigla-bigla ngamin ti pangadang mo. Saan da ko man ababalawan, Papa? Malawan. Malagi ko kaya makumusta ni Dindo. Nakasaritak ni Mama na kinamuha ka nag-abroad matgayam. Wan, Papa. Aday di Abu Dhabi. Siyudad mo't lang dito pagilian. Wan kasanungar ko dan. Kumusta kayon? Papa, kinapod no na. Isuti mo na nalagip ko ngay nawagan. Hindi kasi tinapasama kanya. Tinakmat basta matulungan. Nagsabali asyudat yayan mi. Kumaan ako. Ag kinawatan kayo matlang. Amo yung hay ayat aklawunay ni Dindo, Papa. Kan amok ngay ayatan nagmatunay. Saan ko lang amin anawatan? So abasol ko ti amin. Kat no dakas tinapasama kanya. Awan sa bali papasula. No saan atimat lang baki. Ala, aganad ka nga ron dita. Pakaman to kumanoan niya di pagtungpalan ti amin. Saan da ka pagadanagan, Papa? Kabaula kon da ito eh. Tanagim bagdamat kanyak dito eh. Malangarudan anak ko. Wan, Papa. Naimbaglangan kada libre nga internet dito eh. Nga usaran nagitipada nga OFW nga pagpatulong dito eh. Sige, Papa. Kastan. Bye. Bye. Oh, Diyos ko. Karabayam ko mati anak ko. Saan mo ko mabaybayan? Kasano lang at hanod dadakas sa napagteng na. Dindo,
Agawid ako. Anya? Pinagmultada lang ni Lester, imbis nga ikatanta. Kastan. Ngam saan da ka nung ikatan? Agtalinaedak matlang kasimpleyado. Kasta ka di. Ngam, piniliklatan ti agawid di Pilipinas. Nasaysayat pa'y. Ngam inalak din ti dagatan. Kanaban na. Inkis say da ka no iti sweldo na. Nasayat nga ron. Sige, agawid ka. Sana bali. Agawid ang kalpasan di 3 bulan. Tatunggal inim abulan kat makabakasyonan. Iso urayin kalaangan iti panagbakasyon mo. Juan, katnuan niya di ko nam. Itawag nga na yun na makabulan di bakasyon ko. Taoray, sa anak to ng bakasyon, iti sumaro na 6 months. Taan niya ti aramidam iti dayta kabayag ti bakasyon mo. No, anya ti ko nam. Di kasaltan. Anya? Oo. Ano pa yan nakitot ka? Ngamin, si kamatan ti agapura ita. Saan ko kaya tamaagaw na kati sa bali? Oh, really? Juan, tanong mapukaw kay tibyak ko. Kahit ko pa na mapukaw mo tibyak. Ala, wenan. Mamati akon kan ka. O kaano nga rin ti awit mo? Uray pa iti plane ticket ko. O sige arat. Agad nagkakanayon. Uray si kamat. Agan nagkakanayon. Kan saan ka sumapul iti kasukat ko a foreigner. Aniya? Saan ko apulos maramid na ita? Si kakat si kalaan tayo ayata. Wenan. Harabak ko laan. Alang arudan. Ngamin, kuyugan da ka no mga alakad iti alikamak iti apartment anag na edak. O sige nga Rod. Bye. Love you. Same here. Agyaman ak, Diyos ko. Naimpaglangan, tas saan ka na isagma. Maragrag sa ka naglawanay. Naimpaglangan. Tasan ana isagmak ni Binilda. Hidadya at demonyo. Tanong dakas tinapasamok na. Uray ko na nga isumot lang dakim basol. Adal ta basol ko. Tasyak ti poon kan ka po amin dagitoy anapasama. Sanawat nga ta na panono ti kasya No san aga po iti panaggadgad ko amang ikasar keng kuana. Agawi din iti Pilipinas. Kat kapilitan nga agore manan. Ngam pagimbagan na, makaawi na kiti tunggal in na mabulan. Napartak lang aglabas ti aldaw. Sino nga tati umaya sa nga ili katrabi? Kaslada nagsardeng itay alugan di tabatog. Minsan kong ingkaskaso tamangan no sa nga ili di karoba. Talaga nga ta sa ili. Umayan, mabit lang. Binilda anak ko. Papa! Payan di mo yung pagpakamot isang put mo. Saanan, Papa? Saan ko kahit amadisturbo kayo, Pai? Uray katawan mo ti ado abagahe. Ngala, ala. Sumber ka pa anak ko. Ngala, magkatig na gitan. Nakadanonot lang ni Binilda iti Pilipinas. Nasasayat lang ang nagawid. Ngam ti maisagbak lang dito Hello, Sir Dindo Guapo. Si Kamat Caroline. Anything? Sir, mabalin ka ti tagpakuyog kada kayo inton madamdam ha? Sa dinner? Adangin party anak ka wisak. Katawan kadwak. Awan partner ko. Anya? Apay, naskan ka di ba yung partner mo? Una ron. Please mo tanaw, sir. Anya nga oras? Alas 7. Alas 7. O sige. Wow! Thank you, Sir Dindo. Ay, sorry ha. Nagkan ka matangga po itinalaw sa ragsak ko. Pangut ito. Wow! Handa-tamat ten, friend. Kamusta? Kinaykayat ko tinagawi din. Ngamtag tali na id-ijay. Kadala tayo ijay, ti demonyo ang lalaki. Ay,
Saan da kayo nagkat? Saan, friend? May sa kano a business partner ti demonyo. Ay ay ba't iso Anya nga ron? Ayun gayam. Nasa ukin ni sir nga ang mga no sumangtot kamot laeng. Kat kunanang agsarita kayo kano, tawan pa'y mitla na alada kasukat mo. Kasday ka di? Hala, kita agto, friend. Saan pa'y ngamin una na simbang di panunot ko? Maawatan ka. Oh God, kumusta kayo matankin din to? Tangay, awanan day di akanay dyan ako nam. Sumangpat ka no kalpasan ti talo a bulan. Oh, ay, nasayaat man. Every 6 months ka no nga agawid. Timo kong ijay. Isumat itan ti agapurado nga agkasar kami kanon. Niya? Baliktadan. Kumusta ka matandita? Awan mo't lang tagpaspaseksikan ka? Adu Ay, rapak ko laeng. Alakad, mabalin lang tamat. Adayo akmat kan ka? Owen. Adayo ka ngagpaiso ti dinak. Ngam si kalat na tilinaon ti puso. Apo? Agpaiso? Owen, promise. Kasi tinako na. No sumampet pagsaritaan ta ko man ti kasarta. Anya? Kat numanukot ka, oray simpilaan. Oray di mayor, winuhes. Jack kayan. Kayat ko, in grande. Anya? Saan ka di? Rabak ko laang. Ala, pagsaritaan tanto no sumangpat ka. Day takit ti trabaho ti asikaswam. Kasla kala bantor ako nada. Bantor, adi makatututor. At ang ka po na. Saan ko akay tamagaw na kati sa bali? Alawanan. Basta ganad ka dita. Kat saan ka nga danag? Uray adayo kay ti na. Si kalata ti love ko. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal renno inspirasyon. Noong magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumaruno ngayon kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, kadaguro-uray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Anya ka diti plano yo kandindo, Binilda. Plano nga, anya, papa? Ti relasyon niyo Papa? Lumaklagaya kon. Ket kahit ko kumamat ang natalgad ka ni ti sidong ti agbali na pamilyam. Sakpay nga ikitem ko dagiti mata kitag nanayon. Ala, anya daytan nga ipagpagayo. Kaya't ko makita kumapay dagiti agbalin nga apok. Agbay may isa ka nga anak mi iti daydinam. Anya nga ro ti mabalin ko. Nawan pa'y matibagbagan ni din tungag kasar kamin. Sika ati mangibaga. Anya? Ay, kasla mabainak matamangirwangan iti dayta abanag, papa. Wano, saan ba tanapod no ka? Saan ko nga mo, ha? Saan ba't siguro adakas no agdamag ka no anya ti plano na? Pudno mat kiti. Kaya't kumatan ti madan iti pamilya. Kasa anak mat nga umububing. Pudnumad, kanun tupay ang mapanunot yo ti agasawa. Hinton saan kayo na maagdaan iti anak? Naglaw ko man ang may kulkulong ka, sipod itay sang sagpot ta diti opisina, Belinda. Anya? Natula amin ang pagmadlaw mo. Ada ka di parikod mo? Wano, ada ka di sakit mo? Awan. Apay
Apay nga ron. Ay. Pampanunutak lang ti sitwasyon mi kandindo. Apay, nagapa kayo kadi? Saan? Kat, anya nga rin ti may papankan din do. Kinapod no na prima. Kaya't kumatan ti madani ti pamilya. Anya? Naipalagip namin ni papaday ta kanya. Kat, kunakmat, kasano makiasawa Kat awan mat matakdakamat ni Dindo maipapan iti dayta. Anya? Kinapod no na. Umapapalak kada kayo kan gari. Nukas day nga umayak iti balayo. Kat nakaragragsak kayo, gapu kadagiti nagbibibungan nakyo. Anyan? Agsarita kayo Damagem no anya ti plano na. Saan aga po taga puraak? Ngam, kaya't ko lang maamuan no niya ti plano may papan kadata din do. Anya di kat masawan, Benilda. Kaya't ni papa makita pa'y kumamat dagiti agbaling nga po ko na. Anya? Dindo, kaya't ko kumamat ti mangbukal iti pamilya. Benilda, Ngam, marik na kakaslawan planom amang ikalnay sa kanyak. kwa, saan na dayta? Ngam sa anak pa anak kasagana. Kaanon to pa'y? Saan tang umupubing dindo? Kan may sa agpada tamatan nga daan trabaho. Saan mo malabas dayta? Kanon to pa'y? Inton saan ako nga agsikok? Kan saan ta nakabailan nga isa ka dagiti agbalingan nakta? Kasta ka di? Umapapalak ka dagiti kabatch ko. Adami ng pamilyada, kan anak da. Diyak kaya't nga igasang-gasa ti masakbayan. When nubiyag dagiti agbalin nga nakta. Nagrunakin ka. Diyak kaya't nagrigat ka iti danak. Sa anak mat nga agsapsapol iti nagarpwa kalay sakan panagbiag. Benilda, Di magkalak madipot iti nakurapay a pamilya tinto. Naruwamak iti rikat. dayta nga rudkat. Diyak kaya't apasaran mat dagiti anak ko tinapasarak. Okay. Maudi nga rot asaludsod tinto. Kaya't ko asong batan na kumaitipod no. Oh, anya dayta? Talaga ka di nga ay ayatan nak. Wano anya. Anya mat kan dayta sa lunsod mo. Manuatawa ng agayan ayat ta. Saan mo kadipi anarik na wano napanagnakan tinapudnukan ka? Apay nga ron. Simple lang di kaya't ko pa nagbiag. Tinapatag. Katkatuwa ka tinto. Nagdumat iti panirikan, Benilda. Kas na kunak, sa anak pa anak kasagana. Ken sa anak a kontento iti kastwila nga kita ti biyag. Tanapadasa kong tinagrikat. Anya. Pangasim. Ikan na kumapa iti panawan ang mga sagana iti amin. Okay. No day tati kayat mo. Kat amok matan. Benilda, Saan ka anapod no kanyak? Sayang ti ayat nga impay ko kan ka. Benilda, Benilda, mabitlang! Benilda! Saan na kumental talagpay? Hapay at di nagmawatan. Benilda. Iso day tanti ibagbagat kang kadindo, pare. Nakagura lakit din. Di na kami maawatan ni Benilda. Ang kasanon No anya? no panawan na ka. Anya? Apay ngamin kunak manen. Isupay kit din a babae, ti mangiriing king ka iti dayta abanag. Sa anak pang ron na nakasagana, pare Hopen. Anya ngamin a panagsagana ti kayat mo a mapasamag pare. Dahil nakasagana kami kuman amang ibaklay iti responsibilidad mi nga agpamilya. Anya pay ngamin ti sa pulong aya. Agpada kayo mat. Nga na talagad at trabaho na. Wen, ano sa anak a kontento?
Anya pa'y nga rod ti Sir-Serbino dayta panagsaganam. No mapukaw mumutan ni Binilda. Anya, Panagkunak pare din do. Si Katisan ang makaawat kini Binilda. Sayang, tinagbayag a relasyon nyo. No agbanag nga awan. Aglib ka, kunam? Wan prima. Kalaat man dada pangatag mo. Kaya't ko lang ti makaililiwag. Anya nga min tinapasamak kada kayo kan dindo. Nagapa kayo? Saan? Nasaysayat siguro na umadayo ak ura pagbiit lang. Maburbur siya anak kada kayo. Prima, no agdamag ni dindukan ka. Ibagamlatan na nagliwag. Katwan anya nga rod kumatibaga. No saludsudan na no napanak. Ibagam asaan mo nga amo. Si kamot gayam din do, sumrek ka. tata, ni Binilda, kasaritak ko ma. Binilda ko nam. Awan barok. Ne, saan ka di pa asim mangpat manipod iti opisina da? Ne, saan ka diya nagpakada keng ka? Nagpakada ko na ayo, tata. Apay, napanan na. Nagpabagyo mo titi agsapa. Anya, nagpabagyo ko na ayo. Wan nga rod. Saan ka diya nagpakada keng kaya? Saan mo nga mo di papan na? Saan ko nga mo, tata? Nagapa kayo ka di. Nadasan nyo ang nagkinawatan kini Binilda. Adalang basit asan nga nagkinaawatan, tata. Amuyo ka din o sa dino iji bagyo ti address na? Ay, saan ko nga mo barok? Tay di damagag. Saan na kapakadanagan kung nanamot lang? Sige tata, agyaman na ka. Awawagak namin. Ngim di nasungbatan ti cellphone na. Saan naknanudan ngagbayag? Pagpatuloy akong tata. Apay nga min aya. Anya ti sanyo anak kinaawatan nga kayan ayat. Di na ngamin maawatan, mama. Gapo tadyak pinatgan ti kayat na. Nakuna namat yan. Asaan ko kanong ay ayatan. Anya nga min ti kinitaw na. Ibagbaga ng harod akayat na agsimpa kami. Takayat na amabukal ti pamilyami. Iti ababa asarita. Kayat na ngagkasar kayon. Kas ng harod, mama. Apay nga min asaan mo pa'y akayat. Akasam dayta. Isupay ti mangidarirag iti dayta abanag. Sa anak ti anak kasagana, mama. Anya? Agamakag. Amangan nudyak maipaay ti kasapulan ti pamilyak. Kaya't ko isaganak pa'y. Basit lang nga na panahon ti kidkid dawag. Ngam di anak maawatan. Porque saan mat nagsapsapol iti nagarbo apiyag. Umatlagayam. Diyak kaya tapasaran ti pamilyak ti rigat. Iso akinid daw ko kankwana. Nga ipaayan na kumapa iti basit a panawen. Ngam, nakaguramat ten. Saan ko kanun nga iayatan? Ta saan ko akayat nga ikasar? Apay kat nga min Sa anak pi anak kasagana, mama. Kaya't ko piti agurnong. Ang manya pa'y nga rotiurno ngam itakat pimanawan. Nabayag kami nga agayan ayat ka ni Binilda. Saan namot nga tanga aramidan dayta, mama? Saan ka diyan ay bagakon king ka pare? Amangan, no panawan na ka. Pimayson. Diyak makontak ti cellphone na. Hindi na kontak ko. Di na sungbatan. Kaya cancel na ti awag ko. Awan nga ruden Nagbayag kayo nga agayan ayat. Nakurang a 10 years. Nagbanag matlagaya makastoy. Sorry, pare din to. Ibagaking ka dayto Adaking ka ti basol. Para matlahan kada kami ti pampananutag para open. Wen, kasta nga rod. Anya pa ita. Kasanon, no saan ang nagsubli. Agsublimat siguro.
Nagpasugnod lang, Dejay. Nga ta? Kasanon? No saanan? When no agsubliman? Makisinang king ka. Saan ang mabalin, pare? Ay ayat at una ni Binilda. Ay ayatom ko na. Ang apay nga rod at di mo pala ikalay sa? Di baga akong tirason, pare. Awan, pare din do. Saan mo amasulbar ti parikot mo, babaan iti panagbartek mo? Alam kit di ti address na iti amana, tasurutem. Siyak ti masayangan iti nabayag nga ayan ayat kyo. Anya ka diti ibagam kanya. Tadito'y pa'y restaurant ti kaya't mapagsaritaan ta din do. Prima, sikat ti best friend kan katrabaho ni Binilda. Amok. Ado ti ammo maipapan iti gayem mo. Anya ti kayat mo asawan. Amok na ammom no sa dino tinapanan na. Alawan, saan ko nga ilibak kang ka din do? Napanijay bagyo. Amom ti adresa na panan na. Lading ito, unsa na anay baga. Agpeso. No, agduado ka kanya. Saan kalakman na nagdamag kang din akong kinasarita pa? Okay. Mamatiakin ka. Anya ka di at talaga tiraso na pimanaw. Saan ko nga mo? Basta tinasauna lang kanya. Nasakit tinakam na. Nasakit tinagam na kanyak. Siguro. Si kalaan ti makasumbat iti dayta. Anya amat ni Binilda. Di naknawatan. Mabalin na din nakanaawatan. Ngam di mo mat naawatan ti gayem ko. Saan nabalik ko man sumbatan na matiawag ko. Saan ka ngamin ang maawatan din do? Anya pa'y lat kurang. Saan mo akayat nga agkasar kayon kin Binilda? Hello, Binilda. O anya, agsublikan? Una yan adamdanang ni Dindukan ka. Anya nga agdandanag ako naman. Anya kumarason kat sa anak mo ta napatagkan ko na. Anya? Sa anak nga ay ayatan ni Dindo. Kasano nga ibagamday takat nagbayagan ti relasyon niyo? Prima, saan amaala iti kinabayag? Anya? Uray a pagbiit lang ti relasyon. No ipakita kan ipariknam ti panagayat mo. Binilda. Masapul nga ipakita mi ti aramid. Saan lang nga sao? Anya ti kayat mo asawan? No ay ayatan nak ni Dindo. Umanugat ko man agkasar kamin. Anya ti rason adi na kayat nga ikalaysa. May salaang ti rason. Binilda. Sa anak nga'y ayatan. Kat napatpatagdan niya man nga arapaak na ngam siya. Dayta tinalawag. Kasano nga rudan? Agsina kamin. Ibagam ko na makikalay sa akon iti sabali. Anya? Makikalay sa at iti lalaki anak kasagana amang idatag kanyak iti altar. Binilda. Saan ka kumaamang raba kakasta? Sana ka mang rabrabag, prima. Kat dayta ti bagam ko na. Tinak magtanreribukan pa'y. Seryoso ka? Katuan? Sige. Baliwan tanto ti agsarita. Bye. Bye. Ay, anya dayto yung nagbanagan ti relasyon da din do ken Binilda. Nagbayagan ti ayan-ayat ta. Nagbanagpay akastoy. Wan papa, nagrender ako iti resignation letter ko. Kaladag ito yung plano man ako. Anya ka tindag ito yung aramidam. Sorry papa, kayat ko lang timang lipat. Kasano ti relasyon nyo kan Dindo? Awanan papa, saan makmat ngamin nga ayatan? Kandiya. Nagpatingga lang iti sa uti karikan panangibagana nga ay ayatan nak. Ang Ngam kinapod no na. Ubaw ti panagayat na. Tadi na kabailan a panagnakan. tiga di pa nang ikasar na kumaking ka, di kayat mo apang managnag na. Saan ka di akasta ko ma, papa? Apay ngamin, at di kay nagsaritaan na naimbagday ta. Nagsarita kami, papa. Ngam natangkan ti pangadang na. Di nak maikalay sa tadapay arapaap na. Anya? Sige, papa. Agawid hak. Ngam umayk lang mangalay ti kanayunan akawas ko. Ta isupay adyak gatangan.
Mangrugi akmat ta ni ti baro at trabaho kinton Lunes. Sige anak. Ngam ore asino, saan nyo kumang ibagbaga daytoy ng runa kan dindo? Ay, suwa. Sige papa, bye. Bye. Sorry, dindo. Ngam daytoy siguro ti kasayaatan ang mapasamak kadata. Tangay takrot ka, kan ubaw ti panagayat mo kanyak. Ay ayatan ka, dindo. Ngam apay analupoy ka. Apay, adi mo matakdaran ti karim kanyak. Magagaran ka din para iti sumaralo at twis iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaralo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaralo ngayon kami patangatang. Sika kuman ti mangidanan kan kuana ti nagsaritaan mi ken Benilda. Anya nga min tinagsaritaan nyo iti gayam mo. Sina kanon ken dindo kat makiasawa iti sa bali. Anya? Wan. Makiasawa kanon iti lalaki ang nakasagana amang ikalay sa kinkuana. Among prima, dakkel ti panang babalaw ko iti gayam ko. Nagbalin at akrot. Iti pagrubangan na kas ulo ti pamilya. Iti panagkadkad na amang ikasaran ken ni Benilda. Pudno dayta. Kat no pudno asumapulin ni Benilda iti mangikasarkan kuana. Awan maaramidan tayo. Aramidan ta ko mati amin. Tapno saan ang marakrak tinabayagan a relasyon da, prima. Sige. Padasik manen a kasarita ni Benilda. Kat kasarita man ni Dindo. Sige nga, Rod. Kastalaan ti aramidan ta. Agyaman na agdasimang pagkaanak ko. Wan papa, ngam sa anak nga agbayag kas na ibaga kidi mawagat. Talaga ka di, agas tanti planum. Wan papa, Kasanon, ti relasyon nyo ken dindo. awanan papa. Saan ka di masayangan, iti kabayag ti relasyon nyo? Ay ayatak ni Dindo. Impaay ko ti awan ka asping na nga ayat. Ngam siya, di na kay ayatan papa. Saan mo la siguro anawatan, ti kayat na mapasama anak ko? Papa, naglawag. Agpatinggalang iti sa uti ko na apanagayat na kanyag. Anya? Tano na po no? Ipakita na iti arami. Ti ko na adi pa'y nakasagana. Sa anak mat nga agururay. Wanog kalikagom iti narangay. Wanog laplapusanan akita ti biyag. Anak, Agpada kami mat nga daanan iti natalgad a pagsapulan. Anya pa'y latpirukan na. Anya pa'y latimbaga na nga isaganaan na. halagat. Pada kumapay kundaway, ama ornos yun ti amin. Aramidin nyo kuma. Saanan, papa? Awan tumat laang serpina. Kat no umay, tamok nga umay tumat kaday jag damag manan kada kayo. Saan yung ibagbaga iti plano? Basta ti ibagayo, oras na nakabiro kak iti lalaki asaan atakrot, kan nakasagana amang ikanlay sa kanyak. Makiasawa akon, takayat kon ti maadaan iti pamilya. Mismo ang nagsarita kami ken prima. Amo na ka ti address ni Benilda di Ciudad ti Baguio. Saan nang amo? Ti baro a cellphone number na. Saan ko na makontak? Saan ko na nadamag pa'y pare? Kasano ang makontak ko kan kasaritak pare? Adda nga tapay sirbi ti panagsarita yo. Nawan tumat lang ti panggap mo ang mga ramid iti kayat na. Open. Kas iti nakunakon kin kaidi. Anya pa'y lang amin a panagsagana ti kayat mo ang mapasamag. Nga isot mang laplapad kin ka. Amang ikasaran kin kwa na. Mabuto nga. Anya, mabuteng ka. Sa anak pa nakasagana. Makahumaday ta nga ibagbagang pare. Anya nga min a panagsagana ti kayat mo. Simagpat ni Benilda, tata? Wan, ngam nagsublimot lang di Bagyo. Di nakpaimot inawakan na nagsarita kami kuma. Di na kaya tamamuan ti sa bali ng runa ka ni Dindo. Anya ka no talaga ti plano na. At ang pagtrabahuan na kano'y jay. Kasta ka di?
San ko mo malabdan? Talaga akayat na nga daywan ni Dindo. Awan ka din pati tinabayag a relasyon da? Imbagak na ita. Libawang kanot sirbin at isumad lang di agay ayat. Hindi na punno. Taubaw ka naman di panagayat ni Dindo. Pasol ni Dindo da ito'y tata. Sige tata, agyamanak. Bye. Abay, balasang ko. Awan ngarot no kasta na. Awanin namnama. Ang makapagsinubian pa'y dagiti dua. Papanampay laang katrabien. Mapanak iji balay da Benilda, mama. Tapnuan niya pay laang. Kuna mo tapim maanawan. Adalaan kayat ko adamagan iti papana. Ngamano abulan na napimanaw ni Benilda. Kansan ayawin aswas ng ti relasyon niyo. Isot ko na hindi nagsarita kami iti cellphone, mama. Matlagayam. Ngam kayat ko akasarita iti personal. Ket nunas ka na surutok iji bagyo. Aramidak. Saan ka nga tangag dadadaan lang iti panawad? Saan, mama? Amok. Nagpasugnod lang ni Benilda. Kaya't nakapapasan. Naibagamot kanyak. Ngaybaga na iti gayam na nga addan baro at trabaho na. Kat ijay pa yan bagyo nga trabaho. Kasta nga rod, mama. No kasta nga rod, saan mo na mabawing tiriknada? Basta kasarita ka na saya at mama. Ket kayat ko. Personal akasarita. Oh, si kabot gayam din dumarok. Sumar ka. Agyaman tata. Tugaw ka. Agyaman man tata. Kanya ka diti maipay ko. Awon gaya mabit lang ta agpaisagana kiti kape. Saan ang tata? Agyaman langan. Sige, si kati makam mo. Ngumanya ka diti maipay ko. Manubulanan nga awan ni Benilda. Katsipod na di na udi pa nagsarita mi idi pimanaw. Saan na naulit di pa nagsarita mi. Kasta ka di. Diyak maawagan tata. Saan ko akaya at yagulbod? Simbang pati di, tanangalay ti daddo mga arwatan na. Kinkasapulan na tamang rugiin ngagtrabaho iji bagyo. Kasta ka di tata. Wan, dindo baro. Kaya't ko kami nakasarita iti personal tata. Tadyak maten makontak ti baro a cellphone number na. Kasta ya. Kaya't no ada ka barbaro a cellphone number na. Mabalin ka di ama-amuan. Sige, sige. Masya nakinggatagad ko ang makapagginawag kayo anay bag. Masayangan na kitinagpaot a relasyon nyo. Ngagba nagkakaslawanan niyaman na. Agyaman tata. Cannot be reached mat tata. Apay nga ay data tintin na number na kanyak. Nakasaritak pa, di ka labas. Apay nga ta. Angam, saan na bali tata? Uray ti address na lang ko ma. Ladingidag barok, ngam saan ko ngam mo. Anya? Dahita ti san na anaytad kanyak. Di na kayat, ngay baga. Kati nga'y opisina nga yan na tata. Kastamad lang. Ladingidag, ngam saan na ngay baga. Agyaman natin mawag ka, Benilda. Kumusta kan? Nasaya, Mat. Prima, gayam. Mayat nga rod ano kasta. Ket, kumusta ti trabaho? Awan parikot, friend. Nagimbag na ginibos ko dito, eh. Ha? Nay, apay, ayan mo. Saan ka tinata ka dito bagyo? Anya bagyo. Ada akong dito i Dubai. Anya? One friend. Kaano pay? 3 months ago. Anya? One. Kat, kumusta mat ni Dindo? Saan ko nga mo? Dandanin sa minalim nga aginom ko na ni Juven. Anya? Nasakit tinakam na iti adayom. Kun panang talikod mo kan kuana. Sorry langan. Sanak mat kami nga ayatan. Agpatinggala ang itisaw. Awan mabalin, no kasta ti panagritnam. One friend. Kagnukas ka sa no? Makiasawag dito yan. Anya? At may sa Pilipino kan may sa foreigner nga gar-aram kanya. Kasta?
Kat agpada da nakasagana amang ikasar kanyak, no daklo nagkadakwada. Aniya? O sige, friend ha. Baliwag tumanan ti umawag. Oras man ang tipan na turog ko. Bye! Bye! Ay, ang takaya mo ni Jay abroad ni Benilda? Kasta mo ti inyawag kanyak ni Prima. Nga iso ka no matimbaga ni Benilda kang kuana. Ni Benilda? Adda ni Chidupay? Uwan ka no. Apeng inaramid kanyak ni Benilda ti kastoy. Isot pa basulon? Wino babalawan? No apay nga inaramid na daytoy? Wen, Saan mo ababalawan? Tawan sa bali ang mababalaw. No saan asikamot laang pare? apay adinak maawatan. Maawatan na kamot. Anak kurang ti panagayat mo keng kuana. Saan apod no dayta? Inayat ko iti kastaunay ni Benilda. Ti kunam Kasta ti kunam. Ngam para keng kuana. Agpatingga ka lang iti sao. Dayta lang tiga po na nga inadaywanak. Nga insinanak kas kunana. Anya ti mabalin ita. Addan iti adayo pare. Ket saan nga imposible. Ti imbaga na kini Prima. Ano makabirok ijay tinapudno nga agayat. Ken nakasagana ang mangiksar keng kuana. Ket makiasawan ijay. Jak maaklon dayta, Hoben. Nasken aklunam. Tayong palubos mo. Ama po ka mo ti babae ako nam ngay ayatem. Apayan, narabyan ka asim mangpet, sakit na kainom ka. Basit lang mat mama. Oh, ba't sitlaan? Di mo tupay malintag tapang nagnamon. Okay aklang mama. Saan da ka pa kadanagan? Minalamlata na kasta ka. Nakainom ka. Maladaw ka sumrek, no daduma, iti trabahom kaput hangover mo. Kasi tinakunak. Okay aklang mama. Saan da ka pa kadanagan? No parikot mo, uno nasakit tinakam mo, iti adayokan ka ni Benilda. San amaala day ta, iti panagbarbartek mo. Makaala ka lang iti sakit mo dita. No mapukaw ko ni Benilda. Awanan ti sirsul biti biyag ko. Bartek mo la daytan. Si kamot lang ti aking basol, no apay nagbanag akasta ti relasyon niyo. Mama. Sige mama. Maturog akon. At dapat trabaho kinton pikat. Anyat makunam iti nagbanagan ti relasyon da dindo kan Benilda, Prima. Awan san namnama ang makapagsinnoblianda, Hoben? Basol matlaan ni dindo ti amin. Awan at talaga ti parikot ken Benilda. Talam na launay ni Dindo. San kuman nga amo ken Dindo? Takrot ni dindo amang sango iti responsibilidad na. Ngagbalin nga ama, ken asawa. Saan kumat ang maawatan? At dapat na talaga da trabaho na. Dakkal mat ti sweldo na, tanangato ti posisyon na iti kumpanya. Uwan nga rod. Ita, pinanawan lakit nga rod ni Benilda. Katnupot no ti kunana, at danduan nagar-aram kan kuanay jay Dubai. Napintas, ken nasingpet ni Benilda. Saan nga adayo ang mapasamak dayta? Anyat pa nagkunam. Pudno nga ta, nga dan ije abroad ni Benilda. Aniya? Saan mo apat dyan ang nag-abroad ni Benilda? Kitno ka ano laeng, ang nagpabagyo ako nana. Uwan, ngam no adda nakasagana nga employer na ijay, saan nga imposible dayta? Wano, saan mat nga ije bagyo tinapanan na? Ngumkit di, nag-aplikar ije abroad. Adala amin dita. No anyaman ti pudno, isulaang ti makaam mo. Ni nga tata dalmas. Ti ama na, ti kahit ko asawan. Anya nga ta, no mapantag damag king kuana. Nakado ka manan pare dindo. Gusto daytan nga inom. Bayan naklang, Hoben. No di nakdanggayan, panawan naklatan ditoy. Saan ka panawan?
Itulod kay di balayo. Saanan? Agawid ak tulatan. Adamat logan ko. Saan ang mabaling agmaneho ka, anabartek? Ang mga no, madisgrasya ka pa eh. Di nasaya-saya at tapno aggibusan ti amin ko. Bartek mo lata. Benak lang. Kaya't ko lang nailiwliwag tinagbanagan ti ayan-ayat mi kan Binilda. Unak na napudno kanyak. Saan matgayam? Kastamat lang ti ibagbagana. Saan ka napudnukin ko na, pare? Ti kadilang saan ko ayaan nugot nga agkasar kamin ti rason apagkunaan na. Sa anak anapudno ken ko na huben. Anya nga ro ti mabalin. No kasta ti pamati na. Jack maklon da ito'y, pare. Nasken nga apklo na. Tas ikamat lang ti nagkamtod iti ayan-ayat yo. Awan basol ko. Tapno di naknaawatan ti kaayan-ayat ko. Alawan. Adda basol ni Binilda. Nga madamat basol mo, pare. Tas sigun nga rodkin ko na. Nagpatingga ka lang iti sao. Saan mo mapanagnakan? Babaen iti panangikalaysam kun ko na. Ikalaysap ko mamutket. Apay kumasaan? Ay ayatek. Kedisot poon ti biyag ko. Ay, saan ko nga mo kada kayo? Ang panagkunak. Talagang agpatinggalaan nga dita ti ayan-ayat yo. Nang runa. No makasarak nga agpaiso. Iti mangikasarkin ko na. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumarunungayin kami patangatang. Awan sa bali a pabasulam. Tanong Amerisa na naimbag. Talaga asikat. Iba pabasol iti abin. Ore ka di matda kayo kat babalawendak mama. Asino nga rod ti aking basol? Siya? Nicolas? Ni Andong? Mama, No Amerisan? Awan matun ti parikot mo. Tanakaadal kan. Adamat na talgad a pagtrabahwam. Tayo mat nga kurkurang. nga saan pa yung umdas da ita? Ala isagana kung tibagik para itibangon na kapamilya mama. Anya nga rod ti isagsaganaam. Kat pinanawan na kan ni Belinda. Saan ko ngayon pagarop? Ama aramid ni Benilda kanyak ti kastoy. Apay adinak maawatan mama. Agpada kayo kit di asa ada makaawat iti tunggal maysa. Kuma give in tikla ang dayta. Nagtulagan nyo kuma iti husto. Saan ko matin anak kasarita tapin manaw? Ita, adda ka nun iji Dubai. Daytan tirigat na ita. Mama nagrabaw arason no panunutan ti panagsinami. Kalpasan tinasurok awalo atawen. Kasto lang tinagbanahagan ti relasyon mi. Maawatan ka iti dayta. Yung saan ka di pa'y ngamin nga umdas dayta akapaot ti relasyon nyo tapos nagsimpa kayon. Alam bala, urean niya't ibagbagak. Awanan ti maramidan tayo anak ko. Saan ko anam naman na masangay ka din do baro? Sa apel ako mata saan ka makadisturbo tata. Saan man? Si Kagid di. Welcome ka mo titibalay nga oray di bailaan. Saan kami mo na nagbalbaliw king ka malaksik kini Binilda? Kwa tata. Anya ka diti maipaay ko king ka din do. Abdalang kahit ko apan kayan tata. Saan ko akayat sa bali at tao ti mangibaga kanyak. May baba ni Dian niya? No pa'y best friend natin ang idaanon kanyak. Kaya't ko lang nga da kayo kumati mangibaga kanyak. Do. May baba ni Dian niya? May papanitiimbaga ni Binilda ken Prima. Ang makiasawa ka nun ijabro. Ay, pagkawanam lakuman di anak ko din do. Kaya Josephine, podno makiasawa ni Binilda. Isot ko na na. At kanong arod nagaramgan ko na foreigner. May isa ka ni Dian. Kasta kalakat ipanangisukat na kanyak. Kas nakunak pakawanam ko madi anak ko. Mawatak tirignam. Gabot kabayag ti ayan ayat yo. Nasakit da ito yung nagbanahagan ti relasyon mi, tata.
Ngamasan mo kumangay dasal amin na pamabasol ita anak ko dinto. Tasika tinakaigapuan ti amin. Ti panagkadkad mo amang ikasargan ko. Impalawag ko mati makagapo. Apay adinak na awatan. Kurang kada kayo ti panagsarita yu anasayat. Wen tata. Tay di bagak asa anak pa anak kasagan. Di tan nagluksaw. Ket kuna na asaan ko nga ay ayatan. Nabayag matkid din ng bagbaga na kaniyak. Kanisumat ti kahit kukuma. Makiasawan talo maklakayak. Ket kahit kumat amanamnama ti kinatalgad na apanawak. Maawatak met ket di. Ngayon mas maawatan na kuma. Ta saan ko akayat nga agrigat to. Nga masan ba't ngal almanan di anak ko ti aglaplapo sana na biyag. Isumat ket diti kuna na kanyak. Ngayon sa bali ko mati kayat ko kumaama pasamak. Tay naging awa. Ken saan apasaran dagiti anak ko ti rigat anapadasak idi ubing kamipay kadagiti kakabsat ko. Dinto. Agya mo nagtimawag ka anak ko. Kumusta kayon, Papa? Nasayat mat. O sika, kumusta ka matan? Kinagyaman ak na nakawag ka. Imay kami ni Tindo kadada pinanag na kanya. Nasaom ka nugan prima, makiasawa kaan, itiagar aram king ka a foreigner. Kasta? Oh, apay nagkatawa ka? Ah? Ay, awan, Papa. Apektado kaya matalaga timokong. Parparigatam ni Tindo, kaasimat. Basol namat lang, Papa. Ipagarot na nga saan ko akabailan nga isukan. Binilda. No talaga napod no, iti panagayat na kanya. Saan na kumapinahay iti kalikagong ko? Apa nang ipanagnag na, iti kinapod no na. Kat kasanong arod, ulit kaasimat ni Dindo. Ambo ka na po noon ay kin ka. No, ide, Juan. Awan makunak, Papa. Nadungo ni Dindo. Gentleman, may sabanag tinagkurangan na. Rumbang kumangay ni kami ti kundaway na ngagpalawag kan mga rami di ti plano na. Nangikat din kay kuma iti panawan. Kuma? Hala, saan tayo napagsaritaan na ita, Papa? Saan ko ngay liba? Ay ayat unay ni Dinto. Awan mo balin ko. No nakurang ti panagayat na kanya. Malagarod, aganad ka dita. Saan nakapagdanagan, Papa? Nasimpot na kiti boss ko dito, ay. Worry na kayo, gan anak kayo mat dita. Kastapay, tawagak man mat ni Prima. Sige anak ko. Sige, Papa. Bye. Bye. Anyalakit din ti anak ko. Ang mawatag mat kitirik na na. Saan mat ngamin ng panagnak ni Dindo ti kinapudno na. Anyat kinunam? Inaklon mo ti Canadian nga engineer nga gar-aram kan ka? Juan, katnukas ka sa no, makiasawa ko ng kankwana. Aniya? Juan gayam. Kumusta mat ni Dindo? Ada ka din kasukat ko kankwana? Kasukat ko na. Juan, Kasano nga adda kasukat mo kat mabaybayan nan sapayan ti bagina? anya ti kayat mo asawan? Mauma pa yan ni Hoven amang kadkadwaken kwa na. Taawan sa ti aldaw adida agino. Amay, dadaulan na ka din bibiyag na? Kunak man o darapam na ako na. Amang isagana iti agpaay iti pamilya na. Saan ko man nga ammo? Kasano pa'y amay sagana na ngay? Nung kastaman tan tiraramidan na. Dayta ti saan ko nga ammo. Pagbagaan nyo Nung ata kontakam binilda. Kuma, anyaman ti nagbanagan ti ayan-ayat yo. Pren kayo lata Kinapod no na, Prima. Ay ayatak ni Dindo. Inayat ko iti awan ka asping na. Ngam tinay paayan iti patagtay tangayan. Sang kay bagana mat ngay ayatan na ka? At patinggalang iti sao. No kumay bagana kanyat, ikag pa iti kagudwatawan. Wano makatawan, mabalin na nawatang. Ngam
Iso mismo tinangibag ka kanya. Ang mabutang pa ilang amang ikasar kanya. Tama nga no din na pa'y maipay Diyos to pagragbangan ng kasama. Iso nga, isagana na pa yan. Anya ang klase di pa nagsagana ti bagpagana. Sa ita, kasta tiraramida na iti bagina. Kaya't naparwara na basol ko. No apay akas to tinagtungpalan ti relasyon ni. Ala, padasan mi akasarita ken Hoven. Makamu kayo. No bilang, mabalin ngagsarita kayo nga uray iti video ko laan. Masapol analawag ti amin kada kayo. Ha, sige. Naka-open ti messenger ko. Tapnawan mo't may bagpagana. Agyaman na. Kontakak adagos ni Hoven. Nakasarita na ni Dindo. Alang arudan, prima. Kastapay. Bye. Bye! Iti dahil jay, anay baga ni Benilda. Kasla at tapay namnama. Ama urnos ko mati amin kadakwada. Tapmog na. No kasanot panagayat na kentindo. Kasta timbagana? Wan, iso akasarita ta ni Dindo. Awan maala na iti panagparpartek na. Isumot ibagbagak ng kuana. Umanugot ni Benilda, nagsarita da iti video call. Ibagak nga rog ng kuana. Anya ti amuta, no agbaliw pa iti panunot na. No pa naibaga na kanya, nga inaklon nanti ka na dyan nga agar-aram ken kuana. Kat nakasagana amang kasar ken kuana. Wen barang agbaliw pa eh. Tasayang tinagbayag a relasyon da. Siyak ti masayangan. Nagsingpot ni Benilda. Uray mat ni Dindo. Dahil talaan. Takas iti nakunakon. Takrot amang sango iti kinaama. Kasta timbagana? Isumot tinaibaga kanyak ni Prima. Iso ano at dawayam. Agsasarita tayo inton after office hour. Awen. Iti ayo yang ta resto bar. Uri ag dinner tayon. Ket no maawagan tayo ni Benilda. Di awagan tayo. Padasan tayo akuntaken. Sige. Sa apel ako mata makasaritak ana sayaat. Anya ti maikarim kinkwana. May kari? Wen, siyempre. Adakid daw na ka. Pabian. Aday bagak. Nga isumot laeng tinasaw kanyak ni Prima. Anya dayta? Saan ko nga mo? Ngay naklonan, wano panggap nan nga aklonan ti Canadian. Nga agar-aram kinkwana. Anya? Iso ang masapol nga agkarika kinkwana. Barang numasalbar pa iti relasyon nyo pare. Anya ko maakari? Natural. Ikarim kinkwana. Nga agkasar kayon. Apaman na sumangpet. Inumal pas ti kontrata na. Kwa? Anya akwa? 2 taon ti kontrata na ijay. Nupod no, nga da ijay abroad. Anya ti kayat masawan, Hoven? Kaano lang dedi ipapanaw na dito'y lugar tayo? Kalpasan na. Addan ijay abroad 3 months ago. Uwan na niya. Tilang amok pare. Subsubukan na kalaang ni Benilda. Hoven, Itikas tangar aramidom. Ngagbarbartek kalatan. Ay, awan pare. Kunam, kaya't mo pa'y ngay sagana ahus to. Ti agpaay to iti bangunom a pamilya. Iso adi mo pa'y lakayat ngay kasar ni Benilda. Anya itatiar aramidom. ha? Ita, no agsarita kayo, ibagam kinkwana nga apaman a sumangpet, kat pagtulagan yung ti kasaryo. Ta itilas udmot day ta akawan na ditoy. Isumot ti panangisaganam iti amin. Anya? Mamin anumot lang nga aglabas day ta apanawan. Mabiit laang day ta 2 taon. Sige. Kasta ti ibagakkan ko na. Kat bayat mo't day ta apanawan. Agurnong kan. No mabarin pa'y kit di. Agabrod ka mo't. Aggindan kayon ton asumangpet. Kat kasaran. Anya? Surutom kit di ijay Dubai Kumita ka mo't ton iti aplayam ijay. Pasensya no medyo naladawa. Andang amin imay a kliyente me, kat sinangok pa eh. Okay lang. Agorder kan iti para ken ka prima.
Naka-order kami ng kini-oven. Kafe lang kada kami. No, ada sandwich kan juice? Okay na. Oo, no. Kape man nga paiso. Sige, mabiit laan. Kaya bakti waitress. Nasayaat, tasaan manan nga arak ti inorder yo. Saan? Tayong bagakin din do. Isardeng nanti pa nagbarbartek na. Usto, awan maalam dita no di sakit. Kan among kadi, nga adda na ibaga ni Binilda kanya. Nupod ka nga isaganaam ti agpaay iti bangunam a pamilya. Apay adagdada elim ti biyang mo. Nukas di man tiyar aramidak. Gapukin ko na. Dayta ti dakkalabidot mo. Kaslapay kitit pabasulong ti gayam ko. Idinto a naglawag asikatek akim basol iti amin. Anya? Amok ngay ayatan nakalaunay ni Benilda. Ta saan kayo ang nagbayag iti nasurok awalo atawan no saan nakangay ayatan? Kasta Ahmed. Sanak man langin anaawatan. Kat, kasano nga rudan? No agsarita kayo. Anya ti may panamnamang kankwana. Kat sapay lang ko. Tagbali pa iti panunot no. May papanitik ka na dyan nga gusto kankwana. At nakasagana amang kasarkin Benilda. Kahit nakadiyasawan, insukat na kon. Amok ana aramid na tikas day. Gapot sakit tinagam na kan ka. Gapot taawan matlagayam ti mauray na kan ka. Isot ko na kinidindo, prima. Sakbay nga awaga tayo ni Benilda. Masapol nga agkari. Husto ka, Huben. Oh. Apaya saan ka makasao, dindo? Anya ti pampanunutom ita? Sige, agkari aking kuana. Basta sana makiasawa iti foreigner. Kasta Kat agyaman tayo laangan, no di na payla inaklon tayat daya a Canadian. Baliwag ti agkari king kuana. Anyaman ti may kadeng na din do, saan mo kumaaguraan? Agpaiso day ta, pare. Tano ami reason. Awan basol ni Benilda. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Hello, prima friend! Agyaman na, tanakuntag ka, Benilda. Wan, nga maturog akin ton madamdaman. Ay, kuha, Benilda. Ada kadwag, mabiit laan. Ha? Isuda ti kadwag. Dadyo ben kandindo? Kaya't nakakano akasarita ni Dindo. Sige, panawan mi ni Dindo, ta makapagsarita kayo anaimbag. Apay, saan ka di makaawag asiksika? Indamraman mo pa'y da prima kan Huben ang tinaktak. Amangan ko na, no di nagsungbatan. Kat, anya di bagam? Kahit ko lang ipagaking ka, naiahitin ka launay. Ayat nga awan ka as ka na. Pagkawanan na kuma, no saan ka anaawatan, Benilda. Anya nga ro tita? Baliwan ta ko mga ornosan di may papan katata. For what? Anya kumapay lang? Ay ahitin ka unay-unay, Benilda. Nagbalin ang naliday ti biyag ko, kapot yada yung. Kat, asino ti akin basol? Siya ka di ti pabasulam? Saan? Ginupad kon ti amin kadata, saan ka di? Kat nawaya ka mata na mga ramid iti kunam a panagsagana para iti bangunam a pamilya. Uwan anya pa iti sirsig biday no awang kamagtan. Para ka dadati amin na plano. Kat nuwad ako mapan nakabalin na. Kadwa ka man ang plano. Saan ko akayat ti agpatinggala ang aplano? Taawan sirsirbi na day tatin to. Ikarig, agkasarta na pa man na sumangpad ka. Pinumalpas ti kontratam. Anya? At ka din nakakatkatawa itimbaga. Asino tinangbilin kan ka, mangibaga kanya kitikas ta, ha? Da prima? Da Huben? Pangadeng ko dahil Benilda. Isu ama balin ka din ikan nakpay di sa bali akong daway. Ulita.
Apaman na malpas ti kontratam, kat sumampad ka. Pagsalitaan ta di kasarta. Kasano pa ita? Inaklon kon ti ayat ti Canadian a nagaram kanyak. Kat no agawid ak di ta Pilipinas. Tulagan min ti kasarmi. Anya. Isosori langan, Tinto. Aging gaitisan kayo pa yung nagkasara. Saan ka mapukawan ni tinamnama. At tuyak nga uray kin ka. Anya? Uwan. At ayo ka man ititinak. Si kapay lang te ay pinilda. Tinto? Oh, anya tinagtong palang ti saritaan nyo. San ko nga mo? Tasan mo tunayin ang nagsao ka dagiti na odeng himbatad ko kengkwana. Kasta ka di? Uwan. Basta imbaga kengkwana. Nga apa man na malpas ti kontrata na kat sumangputan. Pagsalitaan min kasarmi. Anyat ko na na. Inaklo na kanon ti ayat ti Canadian nga nagaram kengkwana. Katinto nagawi din di Pilipinas. Sumuro ti lalaki katakasardan. Kasta? Ngem ko na kengkwana. Aging gay ti sandaan nagkasar. Sana ka mapukawan itinamnama. Anya ti sungbat na. Wah, ken imbagak ngagur urayak. Kasta? Ket ditan tinagpatinggaan ti salitaan mi. Gusto ti imbagang. Mabayag pa'y day tang aldaw. Adu pa'y ti mapasamak pare. Ket gapay ti dayta. Awati kong ti jaya da kanyak nagtrabaho iya Abu Dhabi. Abu Dhabi? Oh, wow! Dakkel ti sweldo ken every 6 months. Mabaling ko ti agawid pinagbakasyon. Oh, nagmayatan. Ket asidigin ijay ti Dubai pare. Wen. Ngamsan ko pa ipakpaka mo kini binilda ng mabalin ti kadak ijay. Kasta? Ken bilinak man ti prima. No adagon daw ay. Sorpresa ni binilda. Mayat day ta plano pare. Tasan kakit ngagsansano dito'y. Dita dua taon na kadak ijay. Ken dakkel ti sweldo. May sagahanak mat nga tanteg pa ito iti bangunag a pamilya. Pinubangunan mi a pamilya ken ni binilda. Talaga amang namnama kalatakin ko ana niya. Nga ura imbaganan nga addan Canadian nga kayan ayat na. Uwan. Agayin ahit dapay mutlaan. San dapay mo ta naggalay sa? Sa bagay Adan to pa'y agasawan. Kitagsina da pa'y laang. Day talakip din agayan ayat laang. Nasaya at nga ron nakapagsarita kayo matlaan. Babay ni ti video call ma. Nasaya at. Nang runa napintas ti ba nagtinagsaritaan yo. Napintas asaan. Anya ti kayat mo asawad. Napintas ta nakapagpalawagak kang kuana. Kahit nagkariyak pa ano malpas ti kontrata na iya katakawid din. Tulagan mi matan di kasarmi. Anya mo ti kinunana. San namat ngayon baga di na kayat? Bino kayat na. Wino umanugot. Gamkit di na ibaga na nga inaklon ng ti ayat tinagaram kang kuana Canadian. Addan ka ayan ayat da ijay. Huwag ka no? Kat pudno nga tamat. Kaano lang nga napan ijay. Adda-adagos kayan ayat naan. San ko nga mo man? Numaminsan nakurang ti pamatik. Tasan mo takas ta ni binilda? Kita Basta yung bagakin ko nga gureyak. Nga uray adda iti dayo. Ay teglata. Kasta. Kaninayon kong imbaga. Nga aging gay ti sanda pa yan nagasawa iti daya Canadian ako na. Sa anak ang mapukawan iti namnama. Amo ko, Ben. Saan na basta laksidan ni binilda ni Dindo? Hanggang dayta, nasurok awalo at awanda anagayan ayat? Kastala ang kalakat ipanagsinada kan panangisukat ni binilda kan Dindo? One met kit di Kinapudno na. Nakurang ti pamatik nga inaklon nan ti ibagbaga na a Canadian anagaram kan kuanay jay. Kaya't mo asawan. Parbo na laang dagijay. Uwan ho, Ben. Kaya't nalaang asubukan ni Dindo. Adda na sa kanyak ni Dindo. Saan na kaya't amamon ti sa bali? Anya dayta? Uray siya. Ilimot na kanya. Wan. Ibagakin ka. Basta saan mo lakit di nga istoryahan iti sa bali. Anya dayta?
Ikarim nga umuna Well, ano yan? Nakurang taylat talag mo kanyak. Agabrod ka no ni Dindo. Ano yan? Aga sidagla ang ti syudad nga ayan ni Binilda, kanti papanan na. Sa dino, Ijay ka no Abu Dhabi. kasta ka di? Wow ah! Kaya't na ti makaurnong. Bayat ti kada ni Binilda ijay Dubai. Kat inton agsublidan nga agpadpada ditoy. Pagsaritaan da ti kasarda. No, saan apod no nga addan kaayan-ayat ni Binilda ityang? Awagam tuman kit di. Tiliwang. Nupod no nga adan kaayan ayat na ijay. Kumusta kayon, Papa? Masaya at lantarag. Di nagpagtanagaw. Agyaman at naroon no kasta, Papa. Agad sika, kumusta man ti trabaho? Awan parikot. Nasayaan nga ron. Wan gayam, Papa. Saan ang yam imay dita balay ni Dindo? Saan matan nabayagan? Naudin na di pa nagdamag na kanya. Nupudno nga dan, kainayat mo dita. Aniya? Awan. Ay, pilya ka nga ubing ako na. Iramraman nakpayan nga gulbot. Pasensyan, Papa. Kinapod no na. Nag-video call kami din na minsan. Tinawagan nak ni Prima. Saan ko nga amo akadwa na gayam da Dindo kan huben. Kasta ka di. Nagsarita kami kan Dindo. Kat as usual, nagkarimanan. Nasaya at matanag sarita kayo. Kumain kami di kundaway ng agurnong. Nuray na di kayat na. Papa, adakon dito Dubai. Kat 2 taon di kontratak. Siguro, numalpas da ito yung kontratak. Ag-forgood akmatan. Kadanya di ko na din to. Timokong. Apaman ka no amalpas ti kontratak. Kat agsubli akon dita. Agkasar kami kanon. Oh, mutlang ayam. Pat kamon di kayat na. Sa nabalitad wala nga tawon na ita. Manumot lang aglabas ang tiyal daw iha. Makitan to, Papa. Ang mukmat ka, ngay ayatem launa initinto. Pudno day ta, Papa. Kat nasakit lao na itinakam ko. Nukalpasan ti 8 atawan. Kat basta agsinalatan ti dalan mi. Alawan, kanapok ngay ayatem nakalauna initinto. Taimbaga ka, Papa. Awan ko mati sa bali ang makam mo. Wan, uray kay papanan di panagulbot ko. Nalangarodan, Papa. Kastapay. Baliwak tumanan ti umawag. Bye. Bye. Kanyalakit din ni Papa. Isingir na pa lang ti panagulbod na kano. Kaano ti kunam applied mo, pare? Inton o may alawasin. Taltalak mo pa'y nga rod, Tapno awan ton di rason ngagkadkad. Di parang ikasar ko kini Melinda. Kasanon? Nukalpasan ti panangis sa ganam. Ket adamat gaya mon asawa ni Binilda. No bilang kasanto man di mapasamak pare. Awan maramidak. Uwan met kit di, Ngap sana ka mamati. Pagkasta kalaka na ti panang lipat. Kan panang isukat na kanya. Kastamot ti ko na ni Dindo kanyak. Kasaritam tuman anasayat ni Binilda. Uwan man? Saan mo nga ibagbagakin ko nga agabrod ni Dindo? Uwan. Penkak no talaga nga adang kaayan-ayat na ijay. Naggulo dagi di ado. Ngam kasanon, nupod no kat mapaay ni Dindo itinamnamaan na. Sa balin tuman aparikot daytan sa nabali. Agin na si Dag ti ayan danto. Anya ti amom? No ijay da nga agkinawatan manen. Sa bagay matkit di Sapay lang ma. No apay kit di adata ti masayangan launay. Siyempre malaksid a best friend ko. Kumare kan kumparik ida. Kasta akmut Kan agasam dayta.
High school da pala ang idi kat agayan ayat dan. Aging ga a college da. Kalpasan na. Agbanang kawan day ta a relasyon. Kaloka talaga. Intun bigatin ti flight mo. Saan na malapdan? Wan, mama. Sana ba, eh? Tadamod lang ni Maring akadwayo, titi balay. Hindi nakpagdanakan. Nasaya to kasta. Si kakit di ati agan na DJ Papanam. Awagan na kadagos, apaman na makadanon kay Jay. Ura, iti pa nagbabamlang iti eroplano. Tapno mo, ka na talagad ka nakadanon. Namnamaan nyo dayta, mama. Katala, sapay la kumata na saya ti trabaho mi Jay, anak ko. Nawandanag. Oil company ti pagtrabahwak. Katsapay kumamot, tayton agsubli kayo kin binilda, agkasar kayon. Ay, kasati kariking ko na, mama. Nupay din na sinungbatan timbagak. Amok apang panunutin na dayjay. Nasaya at laan ahano kasta, anak ko. Tasyak nga ina, masaya nga nakiti madadaol a relasyon nyo. Tinartarakan nyo dahi tayo tinasurok awalo atawan. Uwan nga rin, mama. Iso ajak pa na basta sukatanak ni Binilda. Kin basta lipatin na tinagkaduhan mi. Iso nga rod. Ala, awan may pabalon ko kan ka, no di kararag ko. Anasaya at ko matipagtungpalam, iti papanam. Saan na malapdan, pare? Hala, agan-anad ka kuma. Agawag kanto na makadanon kay Jay. Siyempre, di ka madanagan. Kin ag-video call kalata no adawayam. Uwan, talaga nga gawag ak. Ang iti sa bali abanda, uray di nak maawagan. Basta maawagam ni Binilda. Uwan mo ta. Ang adagayang maibalakad mikin prima. Tanagsarita kami iti cellphone iti rabi. Oh, anya dayta. Saan ka kumasumapsapol ijay iti sa bali? Ni. Apay ka din nga ramidig dayta. Kanda ito iti kang runaan pare. Ipakaamom matlaang kin Binilda. Ti kaadam ijay. Anya? Madmadi, no saan mo nga ipakaamo? Tama nga no ibaga namanan. Asan ka na pudno? Nagilimod ka kinkwana? Uwan na niya. Surpresam kit di. Awagam to. Kat sarong karam iti ayan na. Talaga ka sa taramidak. No ada bakasyon ko, mapanak iti Dubai ngayon na. Kapay akas talagang tigasat na. Nagayat iti awan kasping na ngamtuok kan limdo tilinak amna. Isu akagurak na ijay alalaki. Kasanaon, numapanunot nanto ti agsublay. Kanya, pagsublay, Word, kat nagbabaw yan na dagiti inaramid na. saan naman padasan sa agmalinak ag kriminal? Aniya? Nalawag na itang imbagak bakay. Uray talakaya kong itog tugawak ipagbaludan. Kulas! Isu apang pang-aasin na. Ta saan agpagpakita kanya? Wanya timbagak aramidak. Ay sus, kulas. Saan ka gagsarita iti kasta? Ala, saan ka napagsaritaan pa'y dayta? Gusto. Sikamot nga minida. Nuan nila ti malaglagip mo ako nak. Nataya po kum gayam. Aday ti kwarto na nga gina. Nakaturong. Naimbaglagan ka na sing patyabo kum. Ang manyan. Duldog matyamana. Kasanong dukit di ano tumakkan. Kat sa kulad na ti amana. Di baga ti punok. Anya kumabay. Aniya? Ayan ni Junior Rila. Ha? Apay? Pasarabo ko yung kuwana. Nagadong tititid mo iti anak ko, Cardo. Kababainan. Babasit lang na kita bambana. Tinapatag kat maragsakan ti ubing. Cardo? Amom, agumawagawawa iti pamatag ti may salaw. Kat uri kaskasan mo. Marik na naray baban kanya. Ha? Esti babaan ka dagiti may papay ko rin kuwana. Apay aramidong lagi to, Cardo.
napatig kanya kay anak mo. Gaputa napatig mat kanya kay inan. Anya? Amo mo titas ang kadi. Nagaskasat lang ni Jan. Taisot inaklon mo. Taadayo anatatar. Ken adda basit mabalinday ti biyak. Karto, awan mabalin ko. Taisot na karik na kiti awan kaspin na panagayat. Mawatak. Kitkas may isang agaya. Nuan niya ti pakaragsakan tayo ayatin na. Pakaragsakan naman din. Si aasawa, Karto. Manakaawat ka na unay, katamok maawatan tayo. Ngam itatagsagsaka pa ka. Kaslamat masudsudak ti puso. Anya? Saan kong hilibak? Si kapay lang tinakaitalimang iti kaong ganto'y barok mo. Pud na natanaw ka nga kayat, Karto. Ngam kasi magak. Si aasawa. Wen, San arong maawatan bangag ka. datong kakanyak? Saan ka nagtanag? Saan ko agundawayan na iti apanawan? Tapno riribukan ka. Gapo itayat ko. Agyaman ak maawatan nak. Sipud pa'y naawatan kan. Kat palubusan na kumaamang iparik na iti dayta pamatag kan panagaya. Baba ni ti anak mo. Palubusan na kumaamang iparik na. Babaan ka na iti babasit lang abanag. Nga amok apakaragsakan na. Nadlaw mi kan tatagbaw. Kadayon nga umay ni Cardo diti balay. Kan naadalat na pasarabo na iti anak mo. Kwa nanang. Maliliwa ka no iti ubing. Dumblawak. Aging gayta, saan pa'y anang asawa? Anya ko nga. Nung saan pa'y ang mga asawa? Saan ka di anagaram kan ka ide? Wan. Dayjay adultog adyan ti inaklaon kan nakiasawaam. Wen nga ron. Naman niya ti inarabig na kan ka. Nanang, ipalangip yung mandaytan. Hindi la ko man karto ti nakiasawaam. Nasing-singpot la ko magam ni dyan. Nanang, Kas kamot lang amin nakakita iti alsam kan dyan. Anyagay ita. Kalbaryo. Limdaw ti linak amaw anak kaw. Uweng, malagip ko. Nagrayo ni Cardo di kanila. Ngam day di asa iro ti kinayat na. Kasla nakakita nga ron iti alsam kan dyan. Ngamanyak banag na. Hindi na kaya't amay Ay. palagip kan kuha na dayta. Di pa ilang amin iso ti pinili na idi ni Cardo. Anya nga ron ti mabalin. Doiso ka no nga ron ti ayatan na. No maminsan, sa narumbang at ilang pitik ti puso ti danggan, wino surutan. Masapo la pagandaran mo ti panunot, wino utak. Hulas. Iso nga ron nga kingato ti ulo, ta isut ayan ti utak. No kasta, sakpay asurutan ti pitik ti puso, pagandaran pa'y nga umuna ta panunot mo. basta gayam. Hanya ka mo. Sa anak maki-interesado kan kuan. Wen, makatawanan nga ni Jay. San mi nakadwa? Ado nga tilangan na. Kanamuan ti boss mi, di inaramid na. Kasta. Palas ka no itinegosyo na, ikadat kas diya taon. Adan sa iyelaon yun. Nakastrak iti sa bali at trabaho. Kasta gaya. Kan pinapanaw ka no ni tatang na iyabalay da. Kan dahil tati kaya tagiti kakapsat na. Saan ka no arumbangan ni tatang na ti pumanaw iti balay da? Naghanap na. Sipo di din. Awan mo tinda magkuking kwan. Ngam ti masigurado, nagkuyog da iti babae na. Di, iso. Magbaduha iti da a babae, ila. Tangapay man. Kinapuno na. Kaya nakpay idi asulisugan. Ngam saan ko at tinutupan. Anya? Kan ada na ibaga ti may sa akatrabahuan mi. Nakita da kano da a babae, nga da kadwa na adikotse. Kat nagsweet ta, tay maklilipay iti lalaki. Kasta ka. Ulitan man ti kinunam dyan. Mailiwak iti anak ko. Kaya't ko tagbakasyon na iti lugar mi. Mailiw ka iti anak mo. Wano iti asawa. Anya ka kadi. Nasurukan ado atawan a pinanawa kita. Awan kami. Anya ti amo. Iso ang mailiw ka.
Tanabayag, asaan ka naggawi di dyan? Kaya anak ko ti kailiw ko, sana ni Ella. Ibagamlaan, numailiw kan kuana. At kaya't mo asubyan, palbusan ka magkat. Anya, Ibagamlaan, taisublikan kan kuana. Kuyugan ka pa'y apay adit ta tinagturongan ti sarita. Huwag mo magtimbagak saan ka di. Anya ti amok, no kaya't mo nasubyan. Panagkunam ka di, kat awatan nakpay na dyan, nagsubliak bilang. Siyempre, nolam na ka, mapakawan na ka. Awan kasta panggap ko, Monica. Nga ta. Ibagamlaan, saan ka magkat nga igawin? Palubusan ka kung naglangaro din. Tano si kalaan, kapaalan ka asukatan, iti uray 5. Monica, Uray man kiti ita. No kayat ka anayunan, naglaka. Iti da ito'y apintas ko. Ado ti dad, agyo iti matana. Bayag ko lang ang mga paripirip kadakwada. anya. Agayo pa'y, mas madatong mamsika. Dahil ti saan mo padasan nga ramidan, tapatayin ka. Anya? Butbut nga nak ka di? Tinali ko nak ti pamilyak, gapukin ka. Kalpasan na, lukon na. Sana mabalin. Tinakbal palaagan akasta dyan. Tasaan mo ang noan niya ti kabaalak nga aramidan. Wisit! Yak maanusan ti kastoyapyak! Awan mabalin ko. Nagsakitak bet nga ron, isa asin ang katanda. Nagkatakit ti trabaho. Ikarigatak ti sumapol iti makontratak. Ikan ka iti makalawas. No awan pa'y mayawat maakwarta kanyak. At pinasen siya talaan. Anawan kan. Saan mong aramidan ti kasta? Maasika ko makanyak. Ang mumat na sa anak pa yan ay maganunay iti panagsakit ko. Kasano akmat nga rodan? Kasyat mo tibagi ka? Monica, Awanan ti ado pa asao. Rumarak at patasak tag diskitar. anya, Kat no makabiro kat iti makaitid iti kasapuna. Sorry lang dyan. An ko amaanusan ti kastoy akit at ibiyag. tsaking pagkarop kas pakakarukop. Aber, itataan mo mo. Anya, ti aramidam. Tinalikudak ti pamilyak gapukin ka. Ita, kas ti taramidom kanyak. Impatan na! Masaksakitan na! Ayok! Ayok ka! Kaya't nagkindi na patayan! Tinumag mo lang ron. Tinupanak ko ay. Panawan ka! Kat makamukan iti biyag mo! Uray matay ka iti bising! Nay, anya dagito, Ikardo, baraw. Para kada kayo, nana. Ganda iti mati para kini Junior, oh. Anya? Medyo nag-asarak magtiti kontrata. Katibingayin kayong matay, ti Gracia. Anya na nagimbag ka, baraw. Pagbibingayin ako na ti Gracia. Harikat no bugbugodan. Ay, hiwan ba't kiti, Oh, sige, nana, saan ako nagbagpay? Tapay nga minas ka na papana. Sige, baraw. Ikumusta dak tulatan ka dagiti agina. Ay, nag-grocery kayo, nanang. Imbagak ba't nag-grocery ang ito nagsulduan? Ay, saan asyak anak ko? Indagas ni Kardaw. Anya? Kumsan anak bayag, tada ka no pa'y papanan na. Ang damot inted na para kan Junior Abado ti Ubeng. Anya, mata ni Cardo. Saan mo tanas kang naramidan na ti kastoy? Anak, Nanang, awan tiga po natap naramidan na dagitoy. nagpudno kan tatanbaw. Napatag kayo kano nga agin akan kwada. Gumimbaga akong tinkwana asahan ako nga gayat pa'y. Ay, anya nga rin ti mabalin. Ala, saan mo ba't adinawat na kita? Si Pupuso ba't kay mpay na? Wen, yung kababain nanang. Dinto pa'y malagipad ni Tiyan kay anak na. Dinto kat ti karton, di na magkapkapin ano. Ba't mo ni Kareti umawak kanya? Ita man pa. Hello, Monica. Nakawag ka man. Uwan, kaya't ko lang ipakaamukan ka. Awan kami kanya. Anya? Pinanawag ko. Apay. Anyat ka po na. Pinanggap na kapatayan. Pinagkanak. At nga
bagla nakalapsot. Anya? Saan kun amaanusan ti makidin na ini tao? Ano kay pa ay iti kasapulak? Kaya't mo asawan, Nagsakit, kat saan ang nakatrabaho? Naingkat pa iti trabaho. Saan ko may palubos ang mataya iti bis? Monica, Sana bali. Napintasak. Kat talakag na asukat at ti kayo. ay anyan. Sige, ibaga, iti asawa na. Nagisupli ko ti awat serpi ng asawa na. Bye. Ay, nidap na. Isupay lati ko nakidikini dyan. Siya pa'y tinagbalin at dagas. Ang labog mo yung sakit, Yarak. Masakit po na itinakam ko. Papaya na ramid mo kanyak ti kastay, Monica. Ipakamok na takin ni Ela timbaga ni Monica. Kasimot ni dyan. Anya nga ita tinagbambanagan na. Kasaritak Mela. Tingit-tingit man. No anya ti makunana. No bilang tagsubli ni dyan kenkwana. At nakamanan, Huwan. Kahit ka lang nakasarita. no may papaniti dardarirag mo kanyak ti kapuna, ladingitid karto. Nagkariya kiti baki. Insarahon ti puso kiti nagan ni Ayat. Ela, Ibukbuk ko lang ti amin na pangalan ko iti anak ko. ikarik santo ama ulit tinapasamak ka. Di ka nakitigundawa. Sana dahito ti kapuna. Kansan na ko makakura. No iti may kadwa gundaway kat saan ko amaklong ti Ayat mo kardo. Sige, maawatan ka. Agyaman na. Ngam adaman-damagating ka. Anya di ba? Nukas pangarikan tagsubli ni Jan. Kitagkid daw iti pamakawan keng ka. Awatem ka di. Asaw. Anya ko. Ikam ka di iti gundaway. Namakure ka. Apay akas na ti saludsod mo kardo. Nasurukan na talo at awan din na palabas. Manipod pinanawan na kami di asawa. Kung saan mo nagpagpagkita. Panak ko ng kanil. At awatek. Ela, Nung pa'y asawak pa'y lahat. Ngam no si Katyag sa titipiyang ko. Anya ti Ramida. Anya, karto. punugay mamasakit ka. Sino? Nakamuam ang masakit ka. Ti inay ayat ken nagmamauyongam. Ni Monica. Di awan ang pain. Ipagarap ko na pudlo nga ay ayat na. Yung saan ba't kayam? Kwartak lang ti inalman na kanya. Malagip mo ka di timbaga kadikin ka. Agam kinagura na klaan. Impagarob mo apad padaksik ni Monica. Takait kung agawon king ka. Well, kat makawalan ako Cardo. At damat nagbasulakan ka. Italay na mamiris ko titak kalabindot ko. Saan kayo magasawa kan Monica? Dahil tatilaglag pa. Isuan na laka na laeng inang talikod king ka. Di awanan pa yun. Mapatay ko. Si Kanto pa'y. Asawam. Nagkasar kayo ken addan anak yo. Tinalikodan pa'y. Nintulaki din Monica akabit mo laeng ti sana makaaramid iti dayta. Ha? Diyan? Aglo na. Nagdakkel tinagbindot ha. Sige. Oh, atoy. Alaem. Para gastos mo. Agpaimbag ka. Agyaman na Cardo. Dahil tilak si tinaramid kumatkan ka. Tulungan na kaila. Nga oray sa anak na nasaya tagaya. Nalbasan na jay. Naglabasin. San mon ang may sublitin na palabas. Diyan. Agbabawi ak laulay. Itinaramid na kiti pamilya. Pare Cardo. Takdakkel yung tibagik. Ibabawi. Magagaran ka din para iti sumarulong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulong ngayon kami patangatang. Punugay mamasakit ni Cardo. Panak ko ng kaningkat na gulbulbuda, Cardo. Ngem saan ka man lang ang asyan ken kuana.
Inuray mo kumapay mat na naging bagsakbay a pinanawam. Sa anak amarkil ka. Sa anak asanta. Sakbay a panunutot begay nga inutil. Unag pay a panunutot ibagin. Kasta kagayam, Monica. Sorry, ng praktikalak laan ka. Sige, bye. Hindi pa ilaan. Nagatap ako na ang sana nasayat a babae ni Monica. Ngam nagbalin a bulset kan maag ni Jan. Mumiasan arong pangay di anak kau. Ta si kakasar ka pailaan kan dyan. Iti imatang ti tao kan Diyos. Agasawa kayo pailaan. Pinagsina na kayo laang ti panawan kan paspasama. Nana. Panulutom ko mama ti bagim anak. San mo't asika ti nakaigapwan ti panagsinayaw? San mo't nga taadakas? No ipayam ti bagim nga agragsa. Puno day tananang. Saan nga narisan nga yatan ti kaskat ni Ricardo? Wano? Ricardo. Yung dasan kanyang itinaminsan na panagayat ko itinapudno. Nagayatan. Kanang paayat. Ngam nagsagaba aklaan itinagan matlaan niya ayang. Adak ko. Yung maguri kayo. Apay akas na idurundak ang makiasawa manin. Saan ko nga ruto na kayat? 1. 5 atawan manipod pinanawan na kami ti asawa. Nakamubong akon. Nadaman pang ibukbukak iti panawan ko. Awan sa balin mo saan atilaangan anak ko. Nakat atakan ka, Nanang, saan ko maaday tati ka na yun nga ibagayo kanya? Ti makiasawa kini kato. Saan ko nga rutin akaya? Saan mo't amatay na on lalaki ti biyang ko? Inyawag kanya ti babae na, ni Monica. Isuhasin na rong karak iti pagnanailan. Apay ka di ka na ipadamag mo kanyak ti may papan kadakwata. Anya ko nga. Talaga ka dingawanan pulos, panagayat mo kingkwana. No, idi. Awan kasping na panagaya timpaay ko itinagbalin niya asapak. Ngam ita, nasukatanan ti awan kasping na agora. Ela. Nagpagpagkasya kitikan ko na. Kaya rigak tagpalpal ama. Ngam pulos at inakimpanga. Sinurot na lata ti kinamahal na. Isala di ngiti kato. No ko nam apakawanan kan aklo nagpahit. Nalabit, mapakawan ko. Ngam jaklo na kagsuli, saan? Nasurukan alima atawan tinapalabas. Dakkalan ti anak ko. Kat naisakat ko, urekas kasano. Ita, agsubli, saanan? Ure ka po man langit anak yun. Dakkalan ti anak ko. Makaawatan iti sa ko. Ibagakan ko na, asanan asapon ti amana. Gapo, dada sa bali nga asawa na. Awan ang limad ko iti anak ko kanto. Nang kuma, agbain ko mamat nga agpakita iti anak mi. Gaputa binaybayan nan. Sa di mo ti ayan na iti kasapulan mi. Agda iti sidong ti sa bali. Sige, awan mabaling ko. Pangadeng mo rita. Naibagak lang, para man laki ni Junior. Isumati ko na ti anak mo. Pinanawan ka no ti babae at kinakabalay na. Ganabon na. Kat dayjay, masakit ka no ni Jan. Simbang putda ka nun iti balay da, na tinulungan ni Cardo. Nasaya at tao ni Cardo. Hun nga ron. Anya gata di arabidan ni Ella, no bilang tagsubling to ni Jan kankwana. Kadakwada. Nakuna ng arudan, ngawa ng lugar ready puso na. Nanya kumapay lang. Nalawag na ito na pamanagnak, adinan kayat ni Jan. Dagamanan. Anya ka di manan ibagam kanya, Cardo. San ka nagtanag? Mabali na dahito hindi maori pa nagkita ta. Anya? Umadayo tap na may liwiliwag ko tikasat ko, iti sa puso. Nasakit man? Naskan nga klonak asi pupuso tikasat ko. Raumak ti pangadeng mo. Ibagakan ka nga, preso. Saan ka narigat na yan? Naimbag ka tao.
na maawatan na kumamay. Nakasirante pusok para itidayta nga aya. Ibukbukak ti amin na panahon ko, idanak ko. Tadayta tirungtun. Pumanayan tinaminsan ang nagayatak. Kanag sa gaba itinagan niya yan. Diyak kaya't ang maulit pa. Ikarkaraya ko langan, nasapay lang ko nga. Tamasarakang tuti ayat, ang maikari unay yun ka. Dahil talaan ti may baga, karto. Dayta, tinakuna ni Ella kanyak, imay ni Kardo nagpakada. Ay, nila ko man karto tinaklon na iti. Kunak man rin. Nalabit sa nakastoy tinagbanagan ni Ella. Saan tayo ang maibaga, kulas? Wan. Nasaya at unay atao ni Kardo. Katambok asaan mo't nga taakas kan dyan. Kan may sa. Talaga makita kay ayatan na ni Ella. Tasaan anagayan iti sa bali, ini mapaay iti anak na. Wan nga ron. Agamala, saan ta mapilit ti anak na? Raaman ta ti panggandang kanrik nana, hulas kay. Isu Akan sa bagay. Sanpay anawaswas ti kasad. Pakabasol ti anak ta na makidan na iti sa bali. Hawan nga ta ti guntaway, ang makapagsinublian, dagiti duwa. Hindi tayo dyan, rari bumbungan na kita tao. Bumaba ka na di kotse. Tas la tao man tinakait tayo di kalsada. Anya tinapasama, kakabsat? Ay, napadamgisan itilugan ng intarayan da. Ni dyan, wayanda ko ma. Nas ka na maitaray di ospital. Amok na itatao. Kanya. Ni Cardo? Anong tagalipatan nga imbaga? Hello, Cardo. Apay? Ada nalipatan nga imbaga kanyak? Kunak man na nakapanaw kan? At dagit ospital nila. Ospital? Apay, anyag na pasamakan ka. Apay, ada ka dito ospital. Saan na siya kinospital? Ano? Ninyan. Inyag ko dito ospital. At disgrasya. Anya? At ari bumbungan na giti tao, kat sinating nga. Kinitak no niya na niya. Unada ang napadamgisan ni Tilugan. Ngam intarayan da. Kasta ka di? Pangasin. Sikataw awagan na itay. Critical di kasasaan. Umayo kung makitaan nga ori di mauni akong daway. Sige, umayak. Anya aron ti ayan na. At dabay lang iti emergency ron. Sige, umayak na ron. Bye. Ay, kaasimat ni Jack. Isubot ti kudana. Ni kadukar daw tinagyawan. Naimbagman ka nakita na. Kasla ka nungarot na ilanda na. Anya lagit di mo ito nagasgasat na. Kuna di kardaw, ama sakit ngayon sangpot na iti balay da ide. Kasano nga da iti kalsada? Nakaungar nga ta na. Win umapan kumatang iti agas na winwan niya ditan. Anya jay kuna ni Ella? Kritikal ka no ti kasasaad na. Ay naimbagpailang anay danon ni Cardo iti ospital ti biyag na. Saan anatay adagos? Ela, Adak nito ay dyan. pagyaman na. Wakawanan na. Malunag kamati, papmakawan mo kanya. Lumaban ka kuma. Sana ko rin. Gagbayak ko. Lalapit. Dahil patikan si amin. Kanya. Lalapit. Dahil tusak. Itinagtagsa na. Magpasulak. Kalayo. Sige na. Mapakawan na. Kani. Diyan. Napakamat ka. Tao tayo lang ang baso. Ay, kaya mo na.
nagsaka kong mamatay. Jan, Ricardo. Pare, adak ito'y. Lumaban ka. Kabaalam na ita. Amo ka. Napatagkan ka. Lagi si Akinak. Nagro na. Iti anak ko. Saan mo kumain na? Bye-bye. Ikarim ko ba? Pare. Wan, pare. Ikarik. Mana. Jan, Pare, yan. Jan, Pare. apay magtanakas to'y tinagpanagan ti akin. Apay, anya nga min tinagkurangakan ka. Ela. Nakapanawon na kiti nakipamumpon. Manmanood dala tinabatin. Mapan na yun. Kal, Ela. apay nga kami nakastoy ti bahanak ti amin. Lagsaan tinagpanagan ti ayan-ayat mi kini Jan. Dagiti karing-karing. Ela. No si Katyag sarita. Nakikita na kami man. Makita mo kasanot pa nagdan namin. Anyat na makita mo nagkurangak kan kwa na. Anyat ni maibaga man nagbasulak. Insukat nak. Anya, Kardo. Kita ang dagiti duwala kay. Da Kardo ken Junior. Wan nga rod. Ay da, kasi ni Kardo ti amada. Nakaanos. Sipod na itabon di diyan. Kanayo na dito'y balay. Nag-awid lang no nakaturog ang tubig. Inaman ditawan na ti apo ko ta. Kinder nandun. Kat nasaw kanyak ni Cardo. Uray no sa namaklon nila. Saranayin nalatay da. Nang una kat ada kanugayam kidaw ni Jan sakbay nagsatan iti angas. Ay, anya ka no day akit daw. Kinidaw na kano adi na baybayan dagiti agina. Apay, amo na ka din agayat ni Karto iti alat mo. Buda kano. Nang runa iti panagtultulong na kang kuana. Wino kadakwada manipod pinanawan na ida. Yang ti parigod lang. Sa ito nga tamatig na iti puso kan rik na ti anak na para kini Cardo. Uwan niya. Natay matandi dyan. Ada amin ang kankwa na ti waya-waya nga agayat manan no bilang. Kaya't kulaunay ni Cardo. Saan aparikot ko na blakay? Kana asidag tirik na dakan Junior. Wan nga rob. Kasaritak tuwan di anak ta. Uray ko na anak karikepan di puso na itinagan ni Ayat. Saan adakas? Nulukatan naman nun. Wan man. Awan mo ten pagbasulan na nubila. Tapi mo sayon ni Jan. Ala, kasarita tantungan kit di nga agpaisaw. Kasapulan na lata, ti katin na ko nainay na, nang runa ka't nataangan tan. Saan na po taglaon iti ibagayo kanyak tatang, nana? Talaga anapatag anak ko. Nakabatpatag. Agpada anataangan kami kananang mo. Nagyaman nga oras. Ipulang mentibulod mi abiyag. Anya ka din dito sasawan niyo kanyak tatang, nanang? Mapan tayo amin kan patay anak ko. Ala, San tayo ang maitarayan dayta. tatang. Kaya't mi kuma. Natalgad kayo nga gina. Kat, saan ba't nga taadakas? Nulukat ang banang tapusong, itinagan ni Ayat, anak ko. Ay, naday taman ng ibagayo kanyak. Apay, aya, ang magagaran kayo makiasawa ak manan. Anak, kas makita ba't? Nasigbad ka na doon ni Cardo. Cardo manan. Asidag pa'y tirik nada nga agpadpada. Rigpay din nga agamada ko na mabakay. Ungaron. Gabusan na ka ba ngay naknakman kan idordoro na iti pagdaksama na ko. Gabusan ba't nga taadakas?
No kami ti gundaway ni Kardaw. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam.